Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Mi na Gino Fian, dit is na program Akomfo na Wi Sani. Vandaag is, san na dei tide, 21 juli 2019. En dit is na program Akomfo na Wi Sani, mensen. Tide wi o taki abra kiri fodu, mensen. Mensen, mi na Gino Fian, leki fa mi taki kba, mi na obiaman Gino Fian. Mi e bari odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. En mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu. En mi e bari odi gi un alamala san de a lontu, san kon teki a ten fu kon arki a program Akomfo na Wi Sani. En leki fa mi taki, wi o taki abra wan kiri fodu tide, mensen. Verleden week un ben taki abra obia, Apuku obia. Fosi mi go doro, mi wani bari odi gi ala sma na Sranan, Nickerie, Coronie, Saramacca, Brokopondo, boven Brokopondo, Guyaba kondre, Drietabbetje, un alamala dape, mi e bari odi anga den sma fu Para, Coronie, un alamala san mi no kari nen, mi e bari odi, lespeki fasi anga saka fasi. En ala sma san de na Europa, Lelystad, Zwolle, Rotterdam, Amsterdam. Un alamala dape in Parijs, Engeland, odi, odi, den sma dape na Zwolle, mami, vader. Un ala sma dape, Karen, Joan, ala sma dape, Ricardo, Brami, ala sma dape, Steven, ala sma dape. Ala sma den san mi no kari, en brada Cecil. Ala sma san mi no kari nen, mi e bari odi dyaso, lespeki grani anga saka fasi, mensen. Tide na wan switi dei, wan moi dei, mensen. Lespeki, lespeki mi e gi un alamala dape anga den konfo fu unu, mensen. Lespeki nanga grani. En mi wani taigi wan sani baka, sem sani mi o taigi un baka, ala dei, ala neti mi e taigi wan sani, un hori san un abi, un no trowe noti san un abi, winsi fa tranga, winsi fa a de. Tan bribi, mensen, want tide, in de afgelopen dagen, mi si wan sani, mensen, leki fa mi e taigi un altijd, a no un wan abi konfo. A no un wan e de ini problema anga konfo. Un ala sma, want mensen, leki fa mi taki, ala ras, winsi sortu ras a de, konfo de. Now de mi e luku wan sani over den Sneisi. Fa den abi konfo, fa den wroko den konfo, mensen. En a moi fu si, a sani de ini Sneisi, mi no sabi fa mi feni en, mensen, ma a de ini Sneisi, mi o suku fu share en nanga unu, dati un kan si en tu. Echt, echt, echt. Wan yongu dame, mi e schat a dame ongeveer wan 25 jaar. A sma abi na a obia. En a sma e yepi sma. A dyersi wan bigi organisatie, want a no en wan de, wan lo sma de, maar san mi wani taigi unu taki, un no prakseri a un wan e sidon anga den probleem. Wan lo sma sidon anga probleem tu. En daarom, un mus sabi, un no give up, no geef, geef niet op. Feti. En te yu feti, a yepi o kon. Awinsi omeni yari yu sidon anga wan probleem, a yepi o waka kon. Son leisi o kon yesi-yesi, en son leisi o teki tranga, maar o kon. O kon zeker, mensen. Omdat zij de, omdat yepi de ala presi, mensen, ala sei, mensen. Un alamala tapu Facebook, odi, odi. Kon luku, Melan, Shirley, odi, odi. Lespeki grani. Naomi, grani nanga saka fasi. Ala den san mi no kari, mi e bari un odi tapu Facebook anga Radio Goya Konfo anga tapu Facebook. Odi, odi, lespeki saka fasi. Kon luku, mi kan leisi wan tu nen ete. Na Giuliani, no, san na en, Ginio, Gino, ala sma dape, Henna, Cecilian, ala sma dape, odi, odi. En dan yu go tapu YouTube, mensen, ala sma dape. Ayo Keisel, odi, odi, Peter, Peter, odi, odi, Ivan. Spier, odi, odi, Orlando, Nesta, sisa Nesta, fa fu yu dape, lespeki grani nanga saka fasi, mensen. Lespeki fu grani, fu alamala san kon arki na a program Akomfo na Wi Sani. Mensen, wan sma aksi mi about a Apuku obia, hè? Fa yu kan taki anga en. Solanga a obia no sidon na bangi, toch, mensen, yu no man kruderi nanga a obia. A obia mus go sidon na bangi, en a obia mus kon. Sisa Henna, odi, odi, lespeki grani. Lespeki, lespeki. Ya, mensen, kon luku san sisa e skrifi gi mi even, mensen. Sisa Henna, mi o taki nanga yu later, tu, leg yu uit a dren disi. Ya, mensen, a sma ben aksi mi over Apuku obia, hè. Fa yu man taki nanga obia. Leki fa mi taki, a obia mus sreka na fasi, bika sondro a no sreka yu no man taki nanga en. Maar a obia kan tyari boskopu kon gi yu, tyari yu go sori wantu sani. Tapu so wan maniri yu kan taki nanga obia, èn te yu poti wan begi, toch mensen, na a begi san yu o poti, kan poti wan 7 dei begi, kan poti wan 3 dei begi, dan a konfo, a obia disi o taki nanga yu. Dati na a enigste fasi yu nanga en kan kruderi, solanga a no sidon a bangi, dan yu no man communiceer live nanga en. Te mi e taki live, dati yu sidon, dati a e taki nanga yu. Oké? O tyari moro furu boskopu kon gi, dati o sori wantu sani. Èn son leisi, kruderi nanga en, na te yu sidon fesi yu bangi, anga yu tafra, anga wan kandra, dan yu e begi, dan yu e taki nanga en. Dan efu a de, a e bari kai koko, toch? Dan a kan kon gewoon so, a e taki nanga yu. Ma sonten, sonten yu mus de wel voorzichtig taki na a obia e taki nanga yu. Want son leisi wan tra sani kan kon plei. Verstaan? Ma son leisi te a obia de na en fasi, a teki watra, a teki watra, te mi e taki watra, no taki 3, 5, 6 dei watra, no. Kan de wan watra a teki, dan a kan sori taki luku mi, na sowan konfo, sowan konfo, sowan konfo. Dan yu kan kruderi anga a man. Want son leisi a de so tu taki, a no e kon kruderi, a e tyari boskopu kon gi yu, yu e si en. Son leisi yu kan si wan bepaalde sma ini yu dren, kon taki yu granmama san dede kba, of wan tante fu yu san dede kba, of wan omu san fu yu dede kba, of yu p'pa of yu m'ma dede. Dan yu kan si, te yu e si a sma dati altijd ini yu dren, dan na a konfo, na a obia. Verstaan? Want un mus sabi taki, wan sani un mus sabi taki, te yu si yu dede, wan dede sama ini yu boskopu toch, yu no mus denki taki na dede sama dati waka kon na yu. Nee mensen. Dood is dood, dood e tan dede. Solanga wan sma no go teki en, tyari en kon, en no e waka kon na yu. Meestal altijd, a no meestal, altijd, na wan konfo fu yu e sori ensrefi sowan fasi. Un begrijp a pisi, a sani tide dati mi wani tyari kon dyundyun na fesi. A wan tra sani wan dame aksi mi baka taki, san na a krakti fu pemba. Oké mensen. Pemba na wan, kon taki na wan, a no wan prodo, na leki te yu e poti, na leki kon taki, Florida water. Pompeia. Na den smeri fu den, na a, yu kan taki na wan, fa yu kan taki a sani dati? Na wan sortu, a no wan prodo, wan sani san den lobi poti na den skin. Toch? Na leki te yu e si den ingi e poti sani na den skin, leki kleur, kleur, a so a konfo disi lobi a sani dati, mensen. Mensen tapu Facebook, wan sani psa, mi no sabi san e psa now de, maar a e suku fu reconnect baka. Maar o kon direct baka, mensen, even geduld. E taigi mi wan poti wireless connection, maar dati a no kan. You know, mensen. Maar we luku even san e psa tapu a Facebook, want mi no sabi san e psa srefsrefi. You know, san na a probleem disi, maar hopelijk a man gwe, you know, maar a man e taki, a man e connect baka, maar mi no sabi san na a probleem. Maar efu un kan si mi ete tapu Facebook, mensen, un seni wan bericht kon gi mi efu un si wan probleem, meki mi sabi, maar trying to the poor wireless connection, your video has been paused. Consider. Ya, mensen, luku san e psa, mi no sabi san na a probleem, maar hopelijk connecting. Mi abi connection. Ya, mensen, mi no sabi san na, wel, san mi du, o du, mensen, mo. Mensen, Facebook even, mo reconnect baka, want mi no sabi san e psa, efu un kan si mi tapu Facebook, mensen, un meki mi sabi san e psa, want mi no sabi san e psa eigenlijk tapu Facebook, maar mi si dyaso na mi eind. A man even stop even. Dan mi o kon baka even baka, mensen, tapu Facebook. En dan mi o reconnect baka tapu Facebook, omdat mi no sabi san psa tapu a pisi tori dati, mensen. Even, mensen, ik ga weer even connecten tapu Facebook, dat den sma kan si mi live. Baka tapu Facebook, luku san e psa. Ya, mensen, kon luku mi go live baka. Ya mensen, Facebook mi de baka live. Ya, mi de baka mensen live. Mi no ben sabi san psa. Ya. Leki fa mi taigi, a pemba na leki wan sani san den konfo lobi poti na den si, a no kon poti direct, a sma si efu den abi makti. Nee mensen, den no abi wan makti mensen. Mensen, welkom baka in Facebook. Sorry fu mi no sabi san ben psa nanga connection, ma wan connection problem ben de even. Maar un kon baka na ini a program Akomfo na wi sani mensen. No. Ya mensen, omdat mensen luku, a pemba no abi makti, no abi noti, na gewoon, na wan modo san den poti na den skin, meki den skin luku moi moi. Dati na a heri pisi dati fu a pemba mensen. A no abi no wan makti. Mevrouw, dati na a tori fu a pemba. Mensen, wi o go direct over tapu a kiri fodu mensen. Un ben taki abra obia, ma wi o go even tapu a kiri fodu, omdat wan sani de san wan lo sma no man ferstan a kiri fodu. Over a kiri fodu. A kiri fodu mensen, toch, na wan nen san sma gi, omdat zij den man e taki a papa gado kon dede of a mama gado kon dede, den kiri en. A sani dati e psa meestal na ini gron, meestal tapu dyari tu, ma meeste geval na ini gron. En meeste geval e psa, omdat son libisma e prakseri den falek, den no e bribi, en yu sabi te yu no de, mi o taki en plain yara. Te yu no de, yu no skoro ini a geestelijke wereld, dan yu o du don sani en dan san o psa o miti nanga yu. A ten san yu kiri a fodu, want son sma e go taki, ya, na nonsens. Ya mensen, a no nonsens. Ala dagwesneki, bika a fodu e waka tapu wan dagwesneki. Ala dagwesneki. A no taki dati ala dagwesneki wan konfo e waka dape. No, a no alamala. A no alamala. En yu sabi precies, yu kan sabi, en a de kenbaar te maken taki, yu kan si taki, ei, na wan papa gado dape. Ma winsi san, efu yu si wan dagwesneki, sanede yu o go kiri en? Omdat a dagwesneki, a man no e fali yu an. Nee, a man no e fali yu an. Wan mi o taigi wan sani, mi gro pe dagwesneki e waka, a de gewoon tapu strati. Sei pasi, moro fu na sei pasi. Pontbuiten mi gro. En un alamala sabi Pontbuiten ben de swampu. En busi. Dan, dagwe, mi e kon a oso, sma e go a strati, dagwe de gewoon, no wan sma no e fasi den. Den man no e suku fu beti, kan saleti na en sei. Dichtbij, a man no e du niks. Omdat a sneki dati, a no wan giftige slang. Daarom mi e fende zo jammer taki sma e go e kiri den sneki disi. Omdat den prei falek, omdat den yere wan sani ya, na wan konfo e bari en tapu, dan den man e prakseri so man den, den libi den sani, den geloof, dan den lon go a kerki, en dan den denki taki, ai, a Gado sa fu den, fu a Bijbel o yepi den fu ala sani. Nee, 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 nee. Kande a ten san yu kiri a dagwe disi, dan a no e fu a konfo e bari en tapu, den no e waka na en tapu. Dan kande yu no abi no wan probleem, ma den pikin fu yu, den granwan, den afu afu san e kon na baka, den o abi probleem. En mama probleem. Son leisi dede e fadon, a no son leisi, dede e fadon, meeste geval. Dan leki fa mi taki toch, na dagwe disi, toch, sonten wan konfo e waka na en tapu. Dan kande wan man e krin en dyari, of e bron en doti, of a si ini en gron, wan man of wan uma. Dan a si en kande a skreki, èn fu skreki a kapu en. Ma efu a ben luku bun, dan a bo si taki ei, wakti. Want meeste geval, a sneki disi, dagwe, den tan don, winsi son leisi den kan waka gwe, ma te den waka, den waka rustig, den no lon, den no suku du noti. Toch? Dan efu yu snapu, dan yu si en, dan yu skreki, dan yu snapu gewoon, a no taki dan wan oro yu o prei falek, dan yu o go kapu, dan yu o go kapu. Toch? Dan yu si yusrefi o si dati a man o waka gwe, a man o gwe srafi, srafi. Of son leisi a tan don pe a don. Dan don fu yu kande go, dan yu taki ai, mi o kapu yu disi, dati, dati, dati. En meeste geval, en a no meeste geval, altijd na dagwe san e sidon gewoon, dan sma go kapu en. Son leisi sma e taki ya, sanede a de ondro a faya, son leisi sma e bron den, toch? Dan den bigi sma e taki, Taki te yu o bron doti, altijd go fosi bron a doti, sortu faya gi en, seki a doti, taki wai, wai, wai. Luku efu noti no de ondrosee, want son leisi a sneki meestal e luku fu warmte. Waran presi, dan den go ondro a grasi. Ma te yu go seki seki a grasi, dan yu si o gwe. Ma son leisi yu no e memre. Mi e taki, ya na espresi son leisi. Mi no sabi, mi no kan taki, omdat mi no sabi fa a denki fu a kowfra de. Dan son sma e bron den. Èn son leisi sma e bron den, son sma si den èn toch den bron den. Èn a sani de tu, te yu kapu a man by mistake of san yu du nanga en, beri a man. A no trobi sortu sneki, meestal fa te yu koti wan kapu wan sneki, altijd suku fu beri en. No go trowe en, beri en, na moro bun sani, omdat sanede yu no sabi noiti san yu kapu èn san waka dape. Toch? Èn te wan famiri fu yu, kon taki yu p'pa, yu granp'pa, meeste geval, a fasi fa a sani e waka, a probleem e bigin toch. Efu yu granp'pa, yu granmama, yu papa, of yu mama, of yu granmama kapu wan, of kon taki in het algemeen kiri wan toch. Dan ini a bigin toch, a eerste dei, tweede dei, of kande a sem dei, a sma dati kon siki. Kande ook tu niet. Èn kande a no taigi no wan sma, want dan kande a kisi srefi taki ei wakti. Want en srefi, en srefi luku, yu skin o piki yu bika ini wan sma konfo. Èn yu si o taki ei wakti. Wan sani no bun. Kon mi go luku san psa. Toch? Èn dan a ten san yu go kari te yu go luku pas pe yu kiri a sneki no de dape moro. A man gwe, a verdwijn. Vup. Dan yu raak paniek now. Èn meeste geval den sma no e go taki taigi no wan sma. Of baka wan ten, baka wan heri ten dan den go dan den taigi sma taki ei. So psa, so psa, so psa. Èn dan yu, now, e raka e paniek, èn dan plotseling dan, a fasi fa yu kiri en, dan yu e dren tak', yu e si ala sani fa a man kon dede. Èn dan soms leisi, efu a famiri fu yu abi sabi, Dan ini a same ten den kan du wan sani. Ma meeste geval den sma no e du noti. Den sma e meki a tori go. Wiu, srapi, srapi go. Rustig. Plotseling, a man, a sma sa kiri a sneki, e siki. A man e siki dati, a go a datra, datra no sabi san na en, datra no man feni san na a problem. Srefsrefi datra taki no. Mi no man si a siki san yu e taki, san yu psa nanga en, mi no sabi noti noti. Dan efu den sma koni, dan den go a konfo. Èn sonten, èn i no abi go fara, i kan don leti ini oso, dan i begi na konfo of i kari en kon, trowe watra, teki krabasi. Dan mi e taigi sma toch, wan krabasi altijd i mus abi ini oso, omdat a krabasi na yu mofo dape, na yu ede dape, te i teki en, a e taki nanga yu. Ala sani san yu wani sabi, yu e kon sabi. Èn dan san e psa moro furu, toch? A sma dati sa kiri a konfo, toch? Kiri a dagwe. A sma dati meestal no e libi langa. Nee, nee, nee. En no e libi langa. A e dede esi-esi. Dan te a sma dati dede, toch? Dan kande sonten, Jan Klas of wan brada, wan sisa, wan omu sabi na tori, toch? Dan a omu dati kande a no taki noti, omdat sanede, Yu abi obiasama san lobi taki wan lo sani taki ya, efu a famiri no de bij, a heri famiri, mma, p'pa, brada, sisa, neef, kind, ala den pikin, alamala mus kon. Èn efu yu abi 50 sma, dan den man, a man, den sma e taki kon no. A wroko disi o kost per persoon, kon mi gi wan voorbeeld, 200 dala. Dan ala den 50 sma mus tyari 200 dala. Dati na wan voorbeeld, want mi sabi a moro furu. Èn dan yu e go luku omeni moni a man disi, a sma disi o teki, dan bij son leisi a wroko no go na fa. Yu si, ferstan? Èn sonten san e psa tu, a kiri fodu disi, un mus sabi tu, a e waka ini a heri bere, èn a e tan na wan presi. A e waka na a heri bere van klein tot groot, a e tyari boskopu kon. A e go sori ala sma, èn ala den sma, kon taki wan sma kapu en, na en baka of na en neki. Toch? Dan ala den skin ati disi, a heri famiri disi e kisi. Son leisi a no alamala, ma meeste den e kisi a sani disi. Den ede e hati en, den neki e hati en, ala sortu sani e psa nanga den. Oké. Dan te a man disi tyari boskopu kon gi unu, dan unu e arki toch. Dan a man o bigin meki futu bigin hati zomaar, yu no man waka. Yu bere e bigi zomaar, yu e firi dati wan sneki e waka ini yu bere te na yu baka. A sneki e waka, wan sani e waka, leki wan woro e waka ini yu heri skin. Èn son leisi te yu luku yu bere, yu kan si fa a sneki e waka ini yu bere. Èn son leisi yu kan firi taki leki wan sani flekti na yu futu. Son leisi yu kan si leki wan sani flekti na yu neki. Èn dan son leisi san e psa tu toch. A man dati e tyari furu boskopu kon, boskopu leki boskopu. E tyari kon. Èn den boskopu furu na yu e si taki feti. Feti disi, feti dati, ala sma e feti. Èn dan san e psa tu mensen, un mus sabi a sani disi tu, eerlijk gezegd. Son leisi a man disi kan sori ensrefi lalala gi yu. Èn te a sori ensrefi lalala gi yu, kon luku, kon taki, yu de ini oso, dan plotseling yu luku, yu si wan sneki, dan yu luku baka a no de. Of son leisi yu de tapu yu dyari, yu si a man tapu a dyari fu yu. Of son leisi yu e yere wan sani e krei. Of son leisi yu kan si wan frow, a de a sei liba, a de a sei busi, e krei, e krei, e krei, e krei. Èn dan meeste geval te yu e si en, yu e si en anga Yampaneisi krosi. A mama of a papa. Dan yu e si fa den e krei, of dan yu e si fa den kon, den sori taki luku, a so den kiri mi. Èn a sma, èn dan mi o taigi wan sani, a man disi, a o kon ini a bere, winsi fa, winsi san yu du, yu no kan go wasi en puru, yu no kan du noti anga en. A o kon ini a bere èn a o bari tapu wan sma. Èn te a bari tapu wan sma, èn a sma dati o bari, a heri libi langa, a o bari tapu wan sma, a o go fu wan sma, fu wan tra sma. Èn e gwe. A e kon leki wan konfo ini a bere now, maar a no wan konfo san na tata seni gi a famiri, ma na wan san sma kiri dan waka kon. A man dati no gwe, no kan gwe. No meki no wan sma taigi taki den o wasi puru a kiri fu den, of den o wasi puru uit a bere dati a konfo, of den o wasi yu pikin puru uit a bere taki na a kiri fu den dus no trobi moro. Nee mensen, dat is onmogelijk, dati no pasa. A no kan pasa srefsrefi. A moro snel sani san yu a leki libisma mus du, hesihesi, kari famiri, èn ma yu sabi san na sani, a famiri altijd e frede sani, ma mi no sabi san ede famiri frede sani, mensen. Un alamala pe tapu Facebook, odi, odi. Corneli, odi, odi. Joyce, odi, odi. Leroy, odi, odi. Mariska, odi, odi. Lespeki grani, un ala sma san mi no leisi un nen. Lespeki nanga sakafasi, mensen. Èn tapu YouTube, un alamala odi, odi. A moro bun sani toch, kari a famiri kon. Èn den wan san no wani kon, taigi den taki luku, a sani no e go fu moni. Want fu seti wan kiri fodu fu meki a kon na fasi, meki ala sani waka bun. Yu no abi furu fanowdu, want den sma prakseri ya, we hebben veel nodig, un mus du disi, un mus du dati. No, no, no. Sonten, sonten, a man kan taki, oké, mi wani prei. Ma sonten, sonten, mi sori taki luku. Un no abi a moni now fu prei. Ma un kan du so, yu e beri a man, abi wan singi neti. Want dati na a meeste sani san mus pasa, mensen. A kiri fodu wroko, mi o taigi unu. Abi wan dedoso, leki fa yu abi wan normaal dedoso, sonten a kan de tu dei, a kan de wan dei neti yu e singi, toch? Toch? Yu e singi gi a man, yu e row gi a man wan dei, of tu dei, yu e go beri a man tamara mamanten, of tamara bakana, fosi 5 yuru, yu mus beri a man. Baka dati, dan ala sani kba, neks moro, neks moro no e psa. Un ferstan? Noti, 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 noti moro no e psa. Dan te sei a man aksi fu wan prei, dan yu now musu kon taki anga a man, want a o bari tapu wan sma, want fosi yu go beri a man toch, yu mus kari a man kon, of a uma kon, taki luku, efu na so yu sori, na ini a kotluku, dan yu mus sori yusrefi taki yu na kiri fodu. Toch? Dan te a man kon, a man taki so, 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 dan a man o taigi yu precies san nanga san a wani èn pe a wani beri. Èn omeni dei a wani dati un mus singi gi en. Dati na heri sani. A no taki na omeni miljoen, omeni dusun dala, omeni dusun euro of dusun Sranan moni. Nee mensen. Ma son sma e meki taki, e meki, e frede sma. Want son leisi, efu a sani disi de omeni generasi kba ini a bere, toch? Èn famiri no e arki a man, dan a man kan du so taki a man kan meki yu no man kisi pikin, leki umasma, umasma no man kisi pikin. Toch? Manengre no man kisi pikin, manengre no man libi nanga frow. A kan malengri sma. Dati e pasa na omeni generasi. Dan den sani o bigin psa. Maar un no mus denki taki a man o bigin strafu unu direct. Nee. A man o seni a boskopu gi unu. Srafi srafi. Pikinso pikinso. Dan ala sma fanafu den, fa mi taki, fanafu pikin te bigi o kisi a boskopu disi. Toch? Dan san un mus du? Un mus bigin du san un mus du. Kon taki yu na wan fu den, hè? Taki yu e kisi last fu en. A eerste sani san yu kan du, tyeki orshade, dan yu taki nanga en, dan yu dringi. A tweede sani, teki wan bruin eksi, wasi en nanga Florida water, nanga a dran, poti en pe en bani, dan yu teki a bruin eksi, dan yu nyan en, swari en, alala, kon a buba, trowe en gwe, dan yu dringi orshade. Te yu du dati, dan yu e taki nanga en na ala fasi, yu e aksi en pardon fu san psa nanga en, èn taki yu wani du san mus du èn meki a kon sori ala sani. Te yu du dati, dan yusrefi o si na a konfo dati o slow, kande tu, yu ben abi bere ati, yu ben abi ala sortu sani, futu ben hati, futu ben sweri, ala sortu sani, a sani dati o bigin gwe. Ma te yu du dati, yu no mus prakseri taki dati yu kaba, yu mus go na den famiri, taigi den famiri luku so, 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 so un mus go du. Èn un bigin du sowan sani, sowan sani. Èn a bigi sani tu, teki wan krabasi nanga watra, go na tapu a doti, begi en, begi a nana tata fosi, aksi a nana tata pardon san den sma, a sma sa kiri en, du nanga a konfo disi. Want solanga, èn a konfo e luku suma e teri en, èn suma e gi en grani, èn suma abi medelijden, èn door a sani dati, dan a konfo disi e si taki ai, a famiri disi o du san den mus du gi mi. Dan yu si ala den sani disi o saka, saka srafi. Ma te yu no du noti, a famiri no e du neks, neks, ala man de nanga den law, e taki law sani, dan yu o si taki ala sortu problema o sa. Disi e dede esi, soma dede fadon. Èn te yu dede fadon, a e bigin kande tide, dan baka siksi mun wan tra sma dede. Dan kande dan a stop, dan neks no sa. Dan o bigin malengri trawan, o bigin siki trawan. Dan te a si taki yu, den sma no e du noti, dan san a e du? A e bigin nyan bere. Te mi taki nyan bere, efu yu de swanger, siksi mun, a man e teki a pikin. Dri mun, a man e teki a pikin. Soma yu e lasi a pikin, soma yu e kisi meskara, of fa den e kari en, yu e kisi. Dati na a wroko fu a man disi. A no taki a man disi e teki, e du ogri, mi no e kari en ogri, want di den e kiri en, dan ogri de ape tu, den kan kari en ogri. Maar a man e warskow yu, a man e taigi yu taki luku, so, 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 so un mus du. Dan san na a bigi sani san un no man du? A no taki dati 100 sma mus de fu du a wroko fu en. Nee. Een paar mensen maar, dan ala sani sidon. Un ferstan? Dan dati yu abi du. Maar un e frede, ma un no e frede fu du tra sani. Un no e frede fu go a kerki, toch? E teki wan tra sma geloof, en du, yu sabi toch, winsi a no yu go kiri, winsi a no yu go teki of wat. Ma yu mus sabi, den sani disi e pasa, want a kan de taki na yu eigi pikin kande. A kan de taki na yusrefi. Toch? Na leki te, winsi san yu du, yu mus denki taki, ei, a sani san mi du, a verkeerd. Want yu mus luku so, efu yu broki, efu yu go ini wan sma oso, den e broko a sma, of yu, leki san psa na Sranan, nanga ala den presi, yu go dan yu bron wan sma oso, of yu go, yu trowe wan sma na dorosei fu en presi, toch? Dan yu mus denki taki, ei, wakti. Efu Yesus taki efu wan sma kon broko yu oso, toch? Fa yu o firi? Yu no abi no wan presi fu tan. Yu no abi no wan presi fu go, dan fa? Dan yu abi fu luku taki, no. Mi mus yepi, mi mus du so, mi mus du so, winsi a no furu, ma toch mi o du fu poti a sma na rostu. Na so a de na kiri fodu. Ma mi o taki wan tra sani tu, mensen, want furu un no sabi wan sani, wisi. Wan wisi, den man e taki wan sma wisi yu fu, wan sma wisi anga wan kiri fodu. A sani dati, un no e yere furu, ma a sani dati de, ma a no wan kiri fodu wisi. Sma e taki a wan kiri fodu. Omdat zeide, fa a wisi dati de toch, mensen, wan sma e teki wan sneki. Dan a sma e teki a sneki disi, dan a sma e teki wan yorka. A yorka, dan a man poti a yorka tapu na sneki. Dan a sma disi e seni a sneki kon gi yu. A yorka di leki wan sneki, a e seni kon gi yu. Of e bere, seni en ondro doti. Wan lo sani kan psa, mensen. Wan lo wisi de. Dan san e psa, te a wisi, dati so, te den man e wisi yu anga wan sneki yorka. A no wan sneki yorka, mensen. Na wan sneki san den, wan yorka san den man e go teki a sabana. Ma den man e poti a yorka tapu a sneki dati. Dan te a man dati e kon manifesteer ini a famiri, want a man e wisi a heri famiri. Te a man e kon toch, te wan obiaman go fesi san no abi ferstan, go luku, dan un man o taki a wan kiri fodu. Ma a no wan kiri fodu. A wan wisi. Ma den man e taki a wan kiri fodu, ma a no wan kiri fodu. Bika sanede a e manifesteer en so, dan dati den man e si wan sneki, dan den man e taki a wan kiri fodu, ma a no wan kiri fodu, a wan yorka. Dan a yorka disi e prei leki wan kiri fodu. E prei leki wan kiri fodu, èn dan efu yu no koni, dan yu o prakseri taki a wan kiri fodu, ma efu a obia fu yu sidon a bangi na fasi, dan a obia dati o sabi taki, ei, wakti no. A sani san de ape a wan wisi. Want furu, efu, want luku, den ogri takru libisama, den kon anga wan lo sani fu meki yu denki taki ai, na so, na so, na so. Ma in het werkelijkheid, a no so. Daarom mensen, un mus sabi taki, sonten, sonten a wan bakru, ma sonten, sonten a no wan bakru. Dan sonten, sonten a dyersi a wan kiri fodu, ma a no wan kiri fodu. A wan yorka e prei dape leki wan kiri fodu. Dan te yu kon sabi a sabi fu en, toch? Dan yu o si taki, ei, wakti, disi a wan yorka e prei dyaso gi wan kiri fodu. Daarom mensen, son leisi sma e prakseri taki den du kiri fodu wroko, ma a no wan kiri fodu wroko den du srefsrefi. Want son sma e taki ya, den sma, den famiri du ala sani, ma toch den abi problem anga fodu. Efu a famiri fu yu du ala sani kaba, ma toch yu abi problem anga fodu, dan yu go luku moro dipi sani. Want a kan de taki a no wan kiri fodu dape. A wan wisi. Un ferstan? Son leisi a sem yorka dati e prei ala den eigenschappen, e meki bere bigi, e meki futu sweri, e meki kisi soro na yu futu bei tu. Dan yu o prakseri taki a wan kiri fodu, èn a obia sama o denki a wan kiri fodu tu. Ma a no dati. Daarom mensen, un mus sabi taki furu sani de san e meki dyersi na a sani dati, ma a no dati. Daarom un mus sabi taki obia sama, sama san e kisi obia, un mus de gevaarlijk voorzichtig tapu den sani dati. Omdat den sani dati de. Ma dan wi o go baka, dan, dati mi ben tyari kon gi un tu even tu, want son leisi a e leki a e dyersi. Toch? Daarom, te den man taki dati den o go beri na a fodu, toch? Dan yu leki sama, famiri san de ape, mus luku fini taki na wroko dati e psa. Èn yu no frede fu aksi san e psa. Un mus altijd de bun. Bra Steven, odi, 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 lespeki grani, saka, saka fasi baya. Rita, odi, odi, koning, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi, un alamala tapu YouTube en Radio Guya Konfo, Silvano, odi, odi, lespeki grani. Ya mensen, omdati, luku, a kiri fodu disi toch. Te a man o kon toch, te a obiaman o go kari en kon toch, a obiasma o go kari en kon toch. Dan a o snapu. Dan te Te a man kari kon, dan a man o fadon, pam. Un no o snapu, o fadon. Te i si a snapu a no fadon, mensen, dan un mu luku bun finifini san e psa. Te i si a fadon, toch, dan a obiasama, toch, sabi san a mus du. Den wroko san a mus du. Èn na dape yu o sabi taki efu na wan kiri fodu, efu a no wan kiri fodu. Dati na enigste fasi yu kan sabi taki na wan kiri fodu. A man mus sori ensrefi. Dan te a man fadon, dan a man opo ensrefi. Toch? Dan a man mus kon taki. Èn mi o taigi wan sani, te wi e go a prei, wi yere sma e kisi fodu, dan den go leli, leli, leli. No. Iniwan fodu e taki. Iniwan konfo e taki, a no trobi sortu konfo de. Toch? E taki. Dan a man o kon taki taki luku so, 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 dan obia anga en o kruderi. Ma ini a sem kruderi, a obia luku tu san a e taki efu na so. Èn efu a kan. Want a no ala sani yu mus taki ya. Nee. Winsi o tranga, winsi o san, a no ala sani. Dan ya, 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 ya. Nee. Yu mus luku taki, no, mi no man du dati, mi no man du so, of mi kan. Of yu mus gi mi so wan ten. Want winsi a taki a wan dansi nownow de, of a wan disi nownow de, yu mus taki no. A no kan. Want luku omeni yari sa dati yu de, wakti wantu dei, no kiri yu go doro. Toch? Èn dan te a man kon, dan ala siki san e siki na famiri mus tapu direct. A marki mus sori direct, direct. A no mus sori tapu baka omeni dei, omeni sani so. No, direct, direct. Odi, odi, Nesta. Dati tru. Sisa, dati tru san yu taki. Sma no frede fu wisi. Ya, den sma na pe konfo no e go, a dape libisma e go. Pe bakru nanga yorka no e go, a dape libisma e go. A so a de, sisa Nesta. Ya, dan a tori san yu musu sabi bun, yu no mus lon es'esi. Toch? Te yu si ala sani kon na fesi baka leti, yu no mus suku lon. Want efu yu e du sani nanga gaw, luku son sma e taki ya, benga mi suku dede, dan mi bruya. Èn dape den obiasama e kisi yu. Want zodra yu bruya, toch? Dan yu o du sani san yu no mus du. Den o meki bigi fowtu. Èn den fowtu san yu o meki, yu o si taki yu o go wasi omeni watra, yu o lon go baka pe yu kmopo, of yu o lon go a oso, fa yu doro a oso so yu fadon, yu fara doti, pam. Of a tamara mamanten yu no man opo, wanti yu lon tumsi snel, èn yu du verkeerd sani. Dan yu o aksi yusrefi taki ya, ma sanede a obiaman? Kande a obiaman no doro, ma obiaman si taki a kan meki wan moni snel tapu yu, dan a o du. Èn kande o du spe a man, ma a no taigi yu taki, sowan e taigi taki luku, so fa, efu yu miti wan obiaman dan taki luku, mi o man yepi sowan pisi, ma mi no yepi go doro. No du a wroko. No meki a man du en srefsrefi. Want yu no wani du wan afu sani. Want te yu bigin anga wan wroko fu wan konfo, yu mus kaba en. Tenzij a konfo aksi wan sani, dan yu no abi a moni fu du en, dan yu kan taigi a konfo luku, sowan ten, sowan ten mi o du en, gi mi a pasi fu du en, èn gi mi a moni fu meki mi feni a koloku fu du san mi mus du. Verstaan? Dan yu e meki mofo anga en taki ini 2 yari so, of ini 1 yari, te mi wroko moni of te mi spari moni, mi o kon du en. Na next so, iniwan sani abi kruderi. Yu abi kruderi nanga den konfo. Want yu no kan dyompo du wan sani. Want kon un taki dansi 3 dei of 4 dei, pe yu o feni a moni? Yu o go furu wan bank of yu go leni moni? Mensen, mi o taigi wan sani. Noiti go leni moni fu du konfo sani. Noiti leni moni. Noiti leni. Noiti, noiti, noiti du en, go leni moni taki yu mus du konfo sani. Winsi fa a de. San yu mus du, taki nanga a konfo. A konfo abi sabi. Èn a konfo sabi tu taki yu no abi en. A konfo no strafu yu dati bika yu no abi. Ma efu a konfo sori sani, want a konfo sori ibri, mensen mus sabi. Kiri fodu e sori ala sani, pisi, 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 pisi e sori. Fa disi mus waka, fa disi mus waka. Suma kiri en, pe den poti en, san den du nanga en. Èn san yu mus du. Èn na suma yu mus go. Ma a bigi sani san libisma e meki a fowtu. Den e arki sonten sonten. Son libisma no sabi. Bika sonten sonten a sani disi sa omeni generasi. Èn den sma san kon now, a famiri no sabi noti fu konfo. A famiri no sabi noti noti bika den no gro nanga sani disi. Den gro kande kerki. Dan fa den sma disi o sabi? Ma konfo e sori. Daarom a bigi sani de taki yu, te yu no sabi, yu mus aksi. Winsi sortu ras na yu, leki fa mi taki toch. Ala ras e bribi ini konfo. Ala ras. Alamala. Èn efu yu no sabi, èn yu e si den sani disi e psa nanga yu, go aksi. Aksi wan vriendin. Aksi wan tante. Aksi sma san yu sabi e de ini a kulturu, ini a konfo sani. Efu yu kisi dren, èn yu sabi, ei, yongu, a buurvrouw disi, mi e si en weri, yu no kulturu krosi, ei, go a presi. Go aksi a buurvrouw. Èn un no mus syen. Un no mus syen den sani disi. No, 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 no. Want na syen, toch, o poti yu moro ini problema. Na syen of frede o meki san pasa moro es'esi. Ma te yu opo yu mofo, yu o feni taki, ya, dan sma o sabi mi tori. No, konfo sani a no tori. Fu meki ala sma taki yu a konfo sma, of yu a wan obia, of yu e kisi wan apuku, of yu e kisi wan kromanti. A no wan geheim. Yu no moro geheim. Ma mi e taki ya ini frede, want sma kan du yu ogri. Mensen, mi o taigi wan sani. Yu sabi oten yu frede? A te yu e du ogri, dan yu frede. Ma solanga yu sabi yu no e du ogri, yu no frede, no syen. Te yu sma taki ya, mi na wan ingi e bari a mi koko, wan kromanti e bari a mi koko, wan apuku de a mi koko. No. Dan kande a sma taki, san yu e du gi a apuku? San a apuku sori so san yu mus du? Want ini wan konfo o sori sani san yu mus du. Èn mensen, soms man e prakseri ya, efu mi a konfo mi du so, so, so. No, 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 no. Na nonsens. A no taki ala sani san yu e si ini yu boskopu yu mus go du. No. A no te a kiri fu du kon sori taki, luku, so yu mus bai, so yu mus bai gi mi, yu mus abi so. No, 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 no. Yu mus luku bun san na konfo disi e sori yu, toch? Èn san yu nanga en kruderi, want ala sani e go tapu kruderi. Kruderi na ala sani. Èn solanga yu abi wan krabasi na yu oso, toch? Te yu sabi taki, ei, mi e dren abra wan sneki e frekti mi neki. Mi baka e hati mi, mi futu e hati mi, mi bere e hati mi. Èn a bigi trefu fu na kiri fodu, na iniwan fodu, na aleisi. No nyan aleisi. Zodra yu sabi taki kiri fodu de ini a bere fu yu, tapu nyan aleisi es'esi. Yu no dede. Yu no dede fu no nyan aleisi. Tapu nyan en direct, te yu tapu nyan en, mensen, dan yu srefi o si taki a bere ati san yu ben abi, a futu pen san yu ben abi, a sweri futu san yu ben abi, a bigi bere san yu kisi, e gwe srafi. Te yu bigin du dati, dan fowru te yu ati bron, wan sori si, a man kan meki yu ati bron zomaar. E fuka nanga yusrefi. Dan yu e dringi orgeade. Meki wan orgeade grasi dan yu dringi. Ini boskopu san yu mus kisi fu a man of fu a uma, o kon krinkrin. Toch? O kon fala krin taki yusrefi o taki, ei, wakti. Oh. Dan yusrefi o si taki, ei, mi kan du disi. Fosi yu waka go na wan obiaman. Leki fa mi taki a fesi abra eksi, anga orgeade. Dan yu teki koko pemba. Winsi dri of feifi, meki wan watra, trowe wan batra orgeade ini en, dan yu wasi. Dan te yu e wasi, dan yu begi nana tata, dan begi ala den konfo san de a lontu. Dan yu begi na a konfo taki, yu no ben sabi taki so, so, so psa ini a famiri, ma yu e aksi pardon fu ala sani. Anga lespeki. Dan yu e wasi srefi. Ala den tyinkyin sani san yu e du. Te yu doro na obiasama, toch? Dan a bigi wroko de na krin, taki ala sani bijna kaba. Dan a enigste sani na fu beri a man, a abi yu dede-oso. Èn dan un fende uit pe a man e bari. Èn pe a de, wi o sabi altijd. Altijd. A sma dati o abi a moro lasi probleem fu a famiri. Ma a probleem fu a dati, mensen tapu Facebook, mi no sabi efu un de ete, efu un de, un seni wan test gi mi, dati mi sabi tak' un de dape ete, want mi e si, a sani mi abi wan sortu storing, a e go baka tapu a internet, mi no sabi efu na internet storing, a wani reconnect baka, mi no sabi. Ma leki fa mi taki mensen, dati na a sani fu a kiri fodu, omdati wi alamala e prakseri a kiri fodu na wan bigi, bigi sani. Yu ferstan? Wan bun bigi sani taki a no man los op. A kan los op. A kan los op es'esi, snel, snel. Maar efu a famiri e du moeilijk, want altijd famiri, mi no sabi yara. Altijd famiri e du werede, mi e kari en werede. Èn mi e kari en, mi o teki en plain, mi e kari en don. Omdat don, efu yu go teki leri fu a kiri fodu, toch? Èn un no mus teki ala sani san wan obiaman e taigi. Son obiaman kan kon taki, ya, efu un no du es'esi, o kiri un alamala. A sani san a man e taigi dape, na wan rommel a man e taigi dape. Toch? A wan bigi rommel. Want efu yu teki yu krabasi, yu bigin taki nanga en, o arki. O arki krinkrin. Ma dan yu mus meki krin mofo nanga en. Want dati na a bigi sani. Efu yu no meki mofo nanga en, dan yu o kisi wan probleem. Ma solanga yu meki wan krin mofo nanga en, dan ala sani o go bun, mensen. Ma dati na a probleem. Sma e frede, ya, mi no abi niks te maken, mi libi e go, mi no e si noti. Ya. Na sem sani fu te tra sani de konfo, sma no wani du noti, den e feni disi dati. Ma yu no sabi tak' yu o dede dadelijk, den pikin fu yu san e kon, den granpikin san e kon, o abi a probleem. Sanede yu de now, yu yere fu en, los a probleem op. Èn a probleem no kan teki wan heri wiki of tu wiki. A no kan teki over 2000 dala of 2000 euro, 2000, a no kan. Yu ferstan? Èn un no mus kon bigin taki, ya, mi no abi moni, pe mi o feni a moni. Want dati de meeste fu mi e bigin prakseri, ya, mi no abi moni. Ma te a lusu kon, ala sma o feni lusu. Ala sma, heri bere o feni lusu. Dan den o bigin dyompo dyompo. Toch? Want a lusu, toch? No e waka kon. No e waka kon, dan te ala sani seti, dan na bepaalde sma e feni yepi. No, ala sma e feni yepi direct. Ala sma, eens gelijk. Toch? Daarom un mus sabi taki, altijd du mee anga famiri sani. Altijd du mee. Altijd meki wan kofu. Sonten, sonten a moeilijk. A moeilijk, a moeilijk. Ma den wan san wani, join den. Winsi na ben bradi taki, kon taki taki luku no. Luku, mi no abi en so, maar te wi o du en, luku mi kan bori nyan, of mi kan tyari disi kon, of mi o kon, maar mi kan tyari wantu pangi kon, of mi o bai wantu disi tyari kon. Ma moni mi no abi, want mi abi en kisi. Èn un alamala sabi suma abi en, suma no abi en. Toch? Dan a no de so taki, para un pusu den wan san no abi en weg. No. Daarom, den sani disi, kiri fodu sani, un mus waka nanga srafi, lespeki fasi, fu go taki abra sani disi. Un no mus go taki gro fasi, lespeki. Èn un mus meki den sma duidelijk, den wan san no wani du, meki duidelijk taki luku. Un no go suku, un no go du, a no unu. Maar wi e du, un wani du a sani disi, omdati a o yepi wi alamala. Kande yu firi dati a no man yepi yu, yu na probleem. Maar yu pikin san e kon, yu granpikin, fa den dati, yu sabi fa dati. Winsi a wan kwarti yu e gi, ma gi. Yu no abi fu kon. Ma gi wan kwarti of gi wan 10 sensi. Dati un kan pasa bij taki ai, Jantje poti of Joosje poti wan sani. Want dati na a sani, a heri sani se. Te yu kon tapu famiri sani. Altijd disi no wani du, Ma mensen, mi o taigi unu. Konfo a no wan sani fu skreki, a no wan sani fu frede. Un musu brasa en, toch? Mi aksi wan vraag disi taki, bigisma ben taki bakru de altijd ondro krabasi bon. Mensen, bakru kan, konfo kan de ini wan bon. Ini wan bon a kan de. Leba e kan de ondro bon. Konfo e ankra na ini wan bon. Ma san sa den sma e taki bakru, bakru kan de ala sei. A no abi no wan effect, no wan sani na en tapu. Bakru kan de ini wan peti, bakru kan de ini wan manyan bon, ala presi wan guyaba bon, ala presi pe a wani go ankra ensrefi tapu a dyari, a kan de. Wan krabasi bon, a wiri fu en, yu kan poti en meest ini ala watra. Ini ala watra yu kan poti en. Krabasi na wan bigi sani san un ala sma mus abi en ini yu oso. Omdati na krabasi dati e tyari lusu gi yusrefi te wan problema de, yu graba krabasi. Sonten sonten yu kan teki en poti tapu wan sma ede. Dan yu kan puru wan sani tapu en sani de na en tapu. Sonten sonten yu kan teki wan leigi krabasi dan yu beri en fu du furu. Ma mi no go en tapu den sani dati. Omdati mi no wani leri unu, mi no wani sori unu sani san un no mus go du. Omdati na mofo e lusu yu, na mofo e tai yu, èn na obia sabi den sabi dati. Na obia wan kan kon, a du en sani, a taki en mofo, dan a gwe. Dan a sreka en, a krabasi dati. Èn te yu e wroko nanga wan krabasi, e aksi sani fu yusrefi, dan yu hori en na en anu, na no wan sma no de dape, na yusrefi de dape, na den bigisma fu yu de dape, o piki ala sani. Èn yu wani sabi. Sonten sonten a kan tyari, want efu yu aksi en wan lo sani san no de ini san yu mus aksi en, dan a o tyari bruya kon. Èn son leisi te yu aksi, no aksi tumsi furu sani. Yu ferstan? Tapu so wan fasi. Lespeki moeder, lespeki moeder na ini Zwolle. Want un mus sabi, wan kiri fodu kan hanka na wan bon tu. Yu sabi toch? Kan hanka. Wan apuku. Sonten sonten wan kantasi. Toch? A kan de, mi saka fa na bon postu. Apuku srefi na ini olo. Ferstan? Dan un sabi taki a no trobi pe wan konfo de, a no trobi, omdat libisma taki sani na fesi, èn sma tyari en go, èn taki baka. Ma dan te yu go onderzoek tu, dan yu sabi, ei, wakti, a sani san den sma taki e verkeerd. Want wan bakru kan tan ini wan oso. Want a famiri kan de tyari en go poti ini wan oso. Go poti dape. Dan te a famiri froisi, dan a famiri libi a sani dape ini a oso, dan a bakru e tan ini a oso dape. Un ferstan? Daarom mensen, abra a kiri fodu disi, mi hoop un ferstan tyunso fa a sani de, a no wan bigi sani. Yu sabi pe a probleem sidon, leki fa mi o taki en baka, a probleem sidon na a famiri. Na a famiri a probleem sidon, want a sani sidon na wan sani san e los en, like, pam. Dido dido a e los en. Feifi sma sari, dri sma sari. Efu a sma de pe a man e bari, èn yu abi tu dri sma, a probleem e los en. Solanga a man kan kisi taki un tyari en go beri en, un abi en singi neti gi en, a kaba. San a man o aksi later, kande a man aksi wan nyanyan, wan dringi, wan meester, dati e aksi son leisi tu. Dan a tori kaba. Maar famiri musu de. Tu, dri of fo famiri musu de fu du a tori dati. Son sma e taki den wawan kan du en. Ma mensen, yu wawan snapu. Ma efu a konfo no e bari tapu, yu no man du en. Want saide yu no man du en? Yu musu man sabi efu na dati yu o go beri. Want yu no kan waka go beri wan sani taki ai, kon go beri en, dan wi e gwe. Nee. Èn mi o taigi wan sani. A man e taki precies, a sma san e bari na en tapu en ede. A sma dati, toch? Meneer Reinier, Mankaw, tide mi no taki abra kantasi apuku. Mi o taki en tapu wan tra dei. Ya mensen. Leki fa mi taki toch. A kiri fodu, a musu, a o sori a sma san e bari tapu en ede. Precies fa a wani beri. Èn fa den mus waka nanga en. Ala sani o de precies, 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 precies. O sori a sma dati. Èn yu wan no kan go taki ai, mi o go du a sani fu a kiri fodu, nee. Onmogelijk. Onmogelijk. A no kan, yu no kan du en. Winsi yu wani, winsi omeni moni yu wani, yu no man du en. Yu mus go feni a sma pe a konfo disi e bari. Èn a sma dati yu, a no wan moeilijk sani fu go feni. Want a sma dati o waka ini a bere, bigin taki nanga a bere, o taigi a bere luku so, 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 so. Ini wan sma o taki. Toch? Fa yu sabi te a man e bari tapu yu ede? Yu o si en. O sori ensrefi. O taigi taki luku, so yu mus beri mi, èn so yu mus tyari en. Meestal a e sori fa yu na wan san mus tyari en tapu en ede. Na yu o tyari a kisi tapu yu ede. O sori yu precies taki, ei, yu mus tyari en, yu mus waka fesi. Dan yu sabi taki a man de na yu. Èn te yu sabi a man de na yu, dan yu mus volg a man precies, precies, precies. Yu no mus go drai noti noti, precies yu mus waka pasi san a e sori. Èn precies yu mus sori a famiri. Èn te yu e go na a famiri, taigi a famiri, yu mus taigi a famiri, mi no abi trobi san e psa, ma a sani disi un musu kon. Un musu, musu, musu. Winsi yu e go a kerki, poti a kerki na sei. Want a kerki no de belangrijk. Mi sabi son kerkisma de tranga yesi, den teki a sani so ini den ede dati a no den no man yepi. Omdati den pastor anga den priester, den abi sani ini kerki san e hari den sma kon. Den abi den bakru, den abi den yorka ini a kerki, dati den hari den sma, den brainwash den sma. Toch? Dan den sma disi ede law. Ma den srefi sma dati, yu mus luku den, den dagelijks leven, den sma disi, yu o aksi yusrefi, ei, a sma disi e go a kerki. Want den sani san e mopo uit a sma mofo, yusrefi e skreki. Yusrefi e skreki taki, ei, na wan kerkisma e snapu a mi fesi. E taki so. Daarom, te yu sabi taki a kiri fodu tai yu, yu mus de tranga tapu yu futu tu, yu mus taki tranga nanga den, èn meki den sabi taki a e bari tapu yu, èn so yu si en, so yu si en, èn so yu wani a mus pasa. Èn efu yu kan feni dri sma ini a bere, of tu sma ini a bere, dan yu bun. Yu no abi fu span nanga no wan sma moro. Yu no abi fu ati ede nanga neks. Dan yu mus sorgu taki yu abi wan moni, taki yu kan go bai a kisi. Yu kan meki a sneki vorm, yusrefi kan de bij anga pemba doti. Toch? Èn dan yu waka go na wan obiasma, dan yu taigi a obiaman luku. Disi mus psa, èn dati mus psa. A obiaman no abi kon taigi yu neks. Taki dati tante disi, omeni disi mus de bij. No, yu mus taigi a man luku no, mi de soso, a konfo sori mi so, èn yu mus taigi a obiaman taki luku a konfo sori yu so, èn dati yu wani, want son leisi, yu kan waka go na obiaman, na a man o taigi yu san yu mus du, èn kande na a man dati na wan rommel, èn yu mus leri a man taki no, mi wani meki yu hori baka gi mi, toch? Want a man sori mi san mi mus du. Toch? Yu no mus libi yu sani ini a obiasma anu. No. Na leki fa a fodu sori yu, a dati yu mus du. Precies. Want efu yu go du wan sani verkeerd, a yu o firi. Èn dan yu o go du en over baka. Want a man meki yu go du en, meki yu go du en over baka, dan yu no wani dati. Daarbij tu, efu yu sabi wan sma ini a bere, sabi tyinso, of wan konfo e bari na en tapu, wan apuku de, wan kumanti de, dan unsrefi un kan du a sani srefi. Un kan du en srefi, mensen, want mi o taigi un sani. A obiasma na wan begeleider, a man o begeleid yu. Want sondro a kiri fodu taki san mus du, a obiaman no man du noti. A no man du noti. Verstaan? Daarom, yu, te den sani dati de, un mus suku altijd ini a bere. O fa un kan du en unsrefi. Want un sabi, furu famiri de san abi konfo. A mu leki fa mi taki, ala konfo abi en sabi. Alamala. Wan ingi de, wan apuku de, wan kumanti de, wan kantasi de, wan leba de. Ei, un alamala kon na wan. Un taki oké, wi o du a konfo, a kiri fodu sori mi taki mi du so, èn kon un du so, kon un go bai den sani, un du so, un meki a watra so, un du so, du so. Want un mu denki a sani, a sani a no wan bigi sani. Leki fa mi taki a fesi, a wan pikin sani. Daarom mensen, un mu sabi, son leisi, unsrefi musu opo èn du un sani unsrefi. Un no mu denki taki ala leisi mi lon go na wan obiaman. Nee. Un mu kon na wan èn un mu taki nanga unsrefi rustig. Taki so, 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 so. Èn dati te un man kisi feni unsrefi, dan unsrefi kan lusu a problema. Unsrefi, te yu sori yu abi wan ini a bere taki o wan prei mevrouw of meneer de sabi so, dan un mu sori taki no, na so, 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 denki even. Dan te yu kon sabi, èn te un kon si, un kon fende ala sani uit, dan un sabi taki ai, na dati, na dati, dati. Kon un bigin dati, kon un bigin so. Dan efu un fasi, dan un e lon go na obiasama. Ma un proberi unsrefi fosi. Mensen, dati mi ben wani gi un tide go doro abra a kiri fodu anga a wisi. Teki wan yorka tapu wan sneki. Mi howpu taki mi gi un bun leri tide, èn mi e bari un alamala wan bigi odi dyaso uit, ini a nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Fofo fu Fofo. Un alamala tapu Facebook, mi e bari un alamala wan bigi odi. Kon mi si efu mi kan leisi wantu nen snel snel, mensen. Shirley, odi odi. Grani, lespeki fasi. Joe, Jar, odi odi. Suma moro dape? Mi no man leisi dati. Groenveld, odi odi. Lespeki. San dape, Steven, odi odi. Silvano, odi odi. Nita, odi odi. Wagino dape, odi odi. Branfe, odi odi. Lespeki grani èn Abigail, odi odi. Leroy, odi odi. John, odi odi. Lespeki, lespeki alamala dape, un alamala tapu Radio Guya Konfo, a tapu Facebook, anga tapu YouTube, mi e bari un alamala dape wan bigi odi odi, èn mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki na a program Akomfo na wi sani. Mi na Gino Vian, obiaman Gino Vian. Mensen, ik heb een bericht. Volgende week ga ik niet zijn. En a wiki na baka mi no de. Ik ga met de familie op vakantie, mensen. Want efu mi no go, a frow fu mi o koti mi neki gi mi. Omdat a musu du, a musu, mensen. En daarom ben ik er niet voor 2 weken, mensen. Un kan go èn arki den herhaling fu den program fu mi. Èn un kan go tapu a radiostation, mensen, Radio Guya Konfo, a de te beluisteren tapu Facebook. Èn ala den program de tapu YouTube of tapu Facebook, mensen. Èn un no Mi e begi unu, un go arki na a radiostation disi, eenmaal 24 uur, son leisi stroom vallen uit, of son leisi a internet de, maar a station de eenmaal 24 uur, en un kan poti en leki favoriet, zodat a kon op, we si en, en kon wan pop-up tapu un telefoon, taki a radio de baka aan, en a website, un kan download a app disi, Listen to My Radio, En u kan search gi a radio disi, wat u poti ini a search gewoon, Akomfo mensen. Mi o seni wan app kon tapu Facebook, anga tapu YouTube, anga tapu Radio Go Akomfo, en tapu mi website tu. U go, en mensen, lespeki grani, sakafasi, en mi e bari odi gi den konfo fu unu, en mi e gi den grani, te na nana, te na tata, en u lespeki den ini wan sani, omdati un na konfo, a konfo na unu, en u arki na unsrefi, en te u arki na unsrefi, dan ala sani o waka na a fasi. Son leisi a no go leki fa u wani, ma a o go, mensen, a o go. U bribi nomo tapu unsrefi. Dati na unsrefi, want unu na un gado srefi. No wan tra gado no de. Taki a nana tata, un sabi taki un na un eigi gado. Ma nana tata na a bigi wan. Un na pikin, en na mama, en na papa. En so un mus poti un bribi ini en. Mensen, odi, odi, lespeki grani sakafasi. Tot over 2 weken, mensen. Grani nanga sakafasi, mensen. Odi, odi, soso lobi.